President Droupadi Murmu pra hawa pani bodli laga dukh logoti samna koribole jungle jotom koribole dorkar janaise. Prime Minister Narendra Modi pra ahi thakia somoi bhal wala hobole karone resilient infrastructure te invest koribole koise. National Kolukoyam Grassroots Government pra National Panchayati Raj Din manaise aro Nagaland Governor La Ganesan pra naujawan logoti entrepreneurship aro innovation uthai kena job market bishi jaldi barhai thakia de agi hua khan hobole onurodh korise. Itia pura khobor. President Droupadi Murmu pra hawa pani bodli laga itia loge loge samna koribole laga zaruri issues janai dise aro itu dukh rukhai dibole jungle jotom koribole dorkar kam janaise. Indian Forest Service Probationers laga convocation ceremony Forest Research Institute Dehradun te aji kotha kore President pra koise jungle ghas laga dorkar tu manu khan pra ini jini bahuria laga galti kam di kuri ase. Tai pra koise ki manu khan tu malik khan nohoi, kintu prithibi laga invaluable resources bachai rakhia khan ase. President pra probation officers logoti jungle khan jotom kori kena barhai kena bachai rakhia dorkar kam koribole mon uthai dise. Convocation ceremony te kam se kam 99 probationers logoti duita trainee officers khan Bhutan pra milai kena academy laga 2022-24 course pra graduate korise. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki ahia kali somoi tu bhal wala hobole karone resilient infrastructure te invest koribole dorkar ase. Disaster Resilient Infrastructure te 6th International Conference te video message pra kotha kore Modi pra koise ki disasters khan tu bishi bhag poisa toka laga terms te napi kuri ase, kintu itu laga asol dukh tu manu khan, parivar aro communities pra pai ase. Tai pra koise ki notun infrastructure projects aro post disaster reconstruction kam khan te bi resilience tu milai dibo lage. Dunia te khatra aro dukh laga impact pra simona bahar tak barhai thakia somoi te Prime Minister pra desh khan majote milai rakhia resilience karone dorkar tu janai dise. Aji tu National Panchayati Raj Din manai kena Union Ministry of Panchayati Raj pra ek din rakhia National Kolukoyam tu grassroot government te Nai Delhi te rakhise. Itu khulai dia session te kotha kore Ministry Secretary Vivek Bharadwaj pra Panchayat elections laga regularization tu 73rd Constitutional Amendment Act laga sobse dangor kamyab hisab badhai dise. Tai pra koise ki public representative karone minimum qualification rakhibole dorkar ase. Bharadwaj pra sob panchayat majote resources khan sob eki hisab bhag kuri dibole bi dorkar janaise. Eki somoi te Prime Minister Narendra Modi pra Panchayati Raj Din te desh logoti greetings janai dise. Ekta social media post te tai pra rural India bodli kuri dia sob grassroots te kam kuria logoti mon khushi janai dise aro manu khan karone jibon laga quality bhal wala hobole dia karone bi badhai dise. Modi pra koise ki Panchayati Raj institutions takut kuri dibole aro manu khan laga sopna te uribole pankha dibole sorkar pra narukhi kena kam kuribo bili koise. Nagaland Governor La Ganesan pra aji naujawan logote job market te bishi jaldi bodli kuri thakia te agi hua khan hobole onurodh korise. Entrepreneurship aro innovation manibole aro job bisaria khan laga bodli job dia khan hobole tai pra koise. La Ganesan pra ICFAI University laga convocation program Sovima te kotha korise. Governor pra students logote notun rasta te jabole, startup suru koribole aro ajikali samaj te bishi zaruri thakia khan te innovation solution laga architect hobole mon uthai dise. Tai pra graduates logote nijor moral obligations tu personal aro samaj laga sob kam te yad kuri di kena sob laga bhal karone nijor gyan aro skills tu zimidar pra cholabole koi dise. Education pra individuals aro communities logote empower kuri dibole koi. Governor pra students logote nijor professional aro personal jibon te ucha ethical standards rakhibole onurodh korise. Itu te imandar, integrity aro ki thik aro hosa ase itu karone dusra khan pra namania nohole nijor noksan paile bi khara hobole tai pra koise. Toka poisa aro samaj laga ahi thakia din khan tu naujawan laga hat te thakia karone La Ganesan pra asha janai dise ki tai khan pra zimidar ethical conduct aro samaj age barhai dibole commitment logote age loi jabo. Event te 414 naujawan scholars, 32 gold medalist aro certificate of merit jontu bishi bhal perform koria special commendation ekta ase, etu laga kamyab te man dise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Kohima Police pra ekta construction labourer logote jua kali bachai dise, jon toh Pfutsero pra kabza kuri loi jaise. Ekta official khobor pra koise ki rati operation tu Kohima aru Phek Police laga ekta combined team pra choli jaise. Anjan budmash manu khan pra non-tribal labourer tu ghor ekta banabole laga naam te jua Sombar Kohima pra kidnap kuria laga complaint pai jua logote operation tu lagai dise. Etu pasate tai khan pra dhuri rakhia manu chari dibole laga bodli te 5 lakh toka mangi bole shuru kurise bole police pra koise. Technical input pra modot di kena operation pra duita manu khan tu ekta Naga political group pra thakia tu dhuri loise. Etu karne ekta case tu North Police Station te darj kuri kena chambing tu jari jai ase. Voter Verifiable Paper Audit Trail, VVPAT paper slips logote electronic voting machines, EVMs te vote ginti kuria laga 100% cross verification kuribole mangya petitions laga ekta bench te Supreme Court pra aji rokhai rakhise. Hunia somoy te Supreme Court bench pra Election Commission of India, ECI logote alag alag sabal hudi kena EVMs aru VVPATs laga kam kuria niyom aru tai khan laga security features te bujibole hudise. ECI pra biswas janai dise ki EVMs tu kuno stage te ulta pulta kuri dibole naparibo. Etu pra koise ki etia tak te 41,629 random verification kurise aru 4 crore opor VVPAT paper slips khan eki hua tu pai jaise. ECI logote dubara biswas janai di kena bench pra sapha kuri janai dise ki etia jari thakia polling system laga takot kuri dibole paria dorkar bodle di etu pra sai dibo. Kintu Supreme Court pra paper ballot wapas cholabole koria karone idea di monjur koria nai. ECI pra koise ki VVPAT slips laga pura counting koria tu husa di kuribole naparibo. Etia sob assembly segment te panchta VVPAT slips khan tu random pra chunia tu verify kuri loise. Reserve Bank of India, RBI pra Kotak Mahindra Bank logote notun credit cards khan dia tu logi logi rokhai dibole janai dise. Ekta notun customer khan, etu pra notun customers khan online aru mobile banking channel laga onboard koria tu rokhai dise. RBI pra koise ki etu kadam uthai dia tu 2022 aru 2023 karne Kotak Mahindra Bank laga IT systems laga Central Bank laga examination pra olai jua dangor chinta bhabana thakia karne aru etu chinta bhabana khan logote dangor hisab aru thik somoy te samna kuribole bank pra na kuria karne ase. Dusra khan majo te bank laga IT system te komjor thakia aru RBI laga guidelines namania khan paise. Kintu RBI pra bank logote etia thakia customers te etu laga credit card customers milai kena service tu di rakhibole ijazat dise. Mizoram te African Swine Fever tu dubara nosto kuri dia karone state tu sabdhan te rakhi kena June laga bimar pra kam se kam 174 gauri khan tu morai dise. Outbreak tu tinta districts khan Aizawl, Champhai aro Saitual te confirm hoise. Animal Husbandry aro Veterinary Department pra kara kadam uthai kena infected zones pra gauri ania nohole loi ja tu mana kuri dise. Etu logot healthy aro bimar thakia gauri bi bikri yani khabole nimite nakatibole mana kuri dise. Aro Wokha pra under 14 Catch Them Young tournament tu Sepak Takraw te chokra aru chokri khan karne bi May mohina 4 tarik rakhibole ase. Etu karne District Sports Office pra icha thakia schools aru bhag lua khan logote etu mohina ses nakuri agote register kuribole koise. District Sports Office pra koise ki tournament pra chuni lua sobse bhal team pra ahi thakia state level under 14 Catch Them Young tournament te Wokha represent kuribole ase, jon toh May mohina 20 tarik, etu pra 22 tarik tak IG Stadium Kohima te rakhibole ase.